Maleh den ngecek jo abak mah. Abang. Dia ulah abak den tak dapek bantuan doh. Yo, baa den nak sakolah, batua baa den. Yo, waktu mantan ka rumah sakik tu ndak abak catat tanggal lahia den tu, ah. Malah ado rumah sakik dulu, urang Malayu dukun tae mah. Tu ndak abak catat, ndak abak catat tanggal tu. Lai den catat di dapua, ado itam di arang. Lah, apa-apa den lah lapuk. Ambo cari, ya? Cari lah. Nyo curiak nasi nan mah. Abak, bah, ado tanggal lahia tu. Ah, ado tanggal lahia. Buruang dalam sangkak ilang, bantuan ka dapek, ndak jadi dapek. Ondeh, ko lah nasib bana ko. Baa lah caro lai ko. Jawi dari tigo, tingga sikua. Cawak kok 2025 ko lai ka murah rasaki. Buruang dalam sangkak tabang. La ilaha illallah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oi, abak mah. Iyo, jak tadi ang siko lai, yo. Di rumah ni siko nanti yo, jak tadi tigo siko lai. Baru tibo, abak. Iyo, awak talalai lah, amak ka pasa lo. Jo kamari ni? Jo ojek. Ojek tadi. Alun bayia si ojek urang tu lah. Ti tak ado amak. Kali tahu, kali tahu je, ya. Langganan tampek langganan biaso abak kan. Manga abak tadi? Iyo, mandanga, manjapuik itunyo. Ka bawah lah dapek, bagi-bagi lah. Dapek apo? Dapek bantuan tu lah manarimo. Ah, bagi-bagi lah. Bantuan ko? Yo. Sia mangecek ka abak? Bagi-bagi lah, dah makan tu sorang. Sia mangecek dapek? Ado kawan. Emang dapek urang kampuang ko sado tu? Ndak ka sado lah. Banyak ado nan dapek. Ya, ado ndak dapek. Maleh den ngecek jo abak mah. Abang? Dia ulah abak den tak dapek bantuan tu. Baa lo ko ulah abak? Bantuan ko badasar tanggal lahia. Tanggal lahia den tanggal bara dek abak buek? Lai ado takana dek abak, lai abak catat dulu. Yo, anu buek malam, malam jaleh dah. Tanggal lahianyo. Yo, baa den nak sakolah, batua baa den. Yo, waktu mantan ka rumah sakik tu ndak abak catat tanggal lahia den tu, ah. Malah ado rumah sakik dulu, urang Malayu dukun tae mah. Tu ndak abak catat, ndak abak catat tanggal tu. Lai den catat di dapua, ado itam di arang. Lah, papan tu lah lapuk. Ado papan tu? Lai ado papan itam tu samo di awak-awak. Lai abak diulah itu, tu tanggal lahia tu, ndak dapek, kok ndak dapek bantuan 10 juta sorang. Eh? 10 juta sorang awak dapek bantuan dari pemerintah untuk awak, untuk masyarakat, untuk modal usaho. Tanggal tu bana, tanggal tu bana, ndak apo. Kena buek-buek se, ndak namuah urang tu mambuek doh. Tunjuk apo tu, tukang data ko jujur, ndak namuah dibawo baiyo doh. Ambiak yang saparo, ya. Kecek nyo bantuak itu. Yo. Ndak itu doh, di ma abak datang papan tu? Nyo, tadi ado lupo lo. Nyo arah ma, lai takana arah, abak arah ma. Nyo di kantua duo koko ko nyo pakuan, eh. Arah dapua. Arah siko, ah. Di dakek rumah sia, rumah etek tu. Ah, iyo, siko ko, ah. Ambo cari, ya? Cari lah. Nyo curiak nasi nan mah. Abak, bah, ado tanggal lahia tu. Ah, ado tanggal lahia. Anak ado lo, abak ado sinan. Ah, jadi awak agiah ka pemerintah tu, urang tukang catat tu. Ah, yo, cari, cari lah. Bantuan. Ya, abak dulu pernah mandata? Hah? Abak pernah mandata itu dulu, dapek bantuan tu? Lah, nyo data dulu. Tu baa masalah? Yo, tu mah anu sajo. Ayolah, abak tunggu siko, abak cari. Tunggu lah, abak lah cari. Di belakang rumah. Mungkin nyo tampaan urang ko mah. Di belakang rumah. Ayo, barang ndak dapek ditampaan. Susun-susun mungkin. Kok mungkin kain mah, yo, sanu jo anak aja tampaan je. Dicari lah. Ayo, apa ya? Yalah. Tunggu, abak tunggu siko lah. Beko kok dapek ko. Iyo. Wah, agiah ka urang tu. Ah, agiah jo kalua awak. Jadi, jadi. Awak tunggu siko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, apak je lai mah. Iyo. Ma nyo anak apak? Kalua entah nyo ka Jambe dah. Ka Jambe? Iyo, ndak apak mandata tadi. Iyo, apak lah pasti ndak dapek. Di kini jatah anak apak ko ah. Oh. Sabab ambo lah kanai berang di atasan ambo, baa supayo dana ko turun lah. Oh, itu kalau Maagiah bantuan ka untuak anak apak ko, amanyo nak bajanji jo ambo kini ko mah. Nyo manjadi papan ni mah. Papan a ko? Lah papan abah ado, batulih di tanggal lahia papan. Ah, iyo itu nan paguno papan tu. Iyo lai basobok po indak. Ah, iyo itu nyo mancari itu lah, kalau basuo. Tu nan pasti tanggal bara. Ah, tu dia tunggu-tunggu siko mah. Ah, kama kalua dah. Apo yang cari anak tadi mah? Yo telepon anu ni mah. Ma apak tu? Ndak tahu. Abah biak bajuang. Oh, anti korupsi mah. Anti sogok. Oh, anti sogok. Yo, dio lai kamari bajanji dinyo jo marah di ko, ah. Ni yo, antara jibo, ah, mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, ko nyo Darmawan, ah. Tibo dulu, Pak, tibo mah. Iyo. Ah, ko papan, ah. Iyolah, raso kanai berang ambo raso, yo. Bagus tu, Pak. Sabab dana ko harus turun. Iyo, iyo. Alah, di Ko papan, ah. Iyo, iyo, jadi, ambo ulang mandata ni. Alhamdulillah, Pak, Pak lah, jadi, onde sabana gadang bana, sabana gadang bana. Iko bana nan ditunggu, Pak, bantuan nan Apak agiah tu, kan Apak mananyo tanggal. Iyo. Kebetulan babak ambo kan tibo tadi. Iyo. Suruah cari tanggal papan tu, basobok, Pak. Ko nyo tangah. Ko papan kah? Yo kan abak nyurek dulu ko. Iyo. Abak nyurek dulu ko. 1916 tanggal lahia. Tanggal lahia ambo dulu kan. Ah, iyo, ko nyo. Papan, aku papannyo. Ko nan ma, ko nyo 1916 ko sia nan lahia kini kah? Ko kan 1916, Pak, buek ndak? Yo. Ah, nan lahia sia, ko abak ko anak? Ah, sabaliakan, sabaliakan. Ah, 1961. Ah, yo, nah, ah, sia nan lahia, abak ko anak? Betul, Pak, mungkin 1961 ko ambo, 1916 ko Aliau. Ah, berarti Aliau. Lah cukuik dah tanggal lahia kami kaduo. Berarti ko tahun mah, yo? Yo. Nah, yo. Ah, ni ko dibaliak. Iyo lah itu dah. Iyo itu mah, ko kan. Lai ndak papan Sumarang, siko papan tahun bara ko? Ko bakas baku ado, Pak. Iyo, ko lah lapuk, ah. Ko ndak pangulang, ah. Lai mungkin apak lahia 1961. Ambo mah, Pak, 1961 kan ambo, 1916 Liau. Nah, baliakan, Pak. Baliakan 1916. Ah, tanggal, eh? Tanggal ya, dikenal. Tanggal 2, cek Liau, tanggal 2. Tanggal 2. 2 Liau, awak, apo, tanggal 29. Nah, yo. Yo, tanggal 2, tanggal 29. Ambo data lalu, ding. Cuma agak ragu ambo papan ko ndak bisa dek pasien. Iko lah, kan di papan surian dulu tu, ah. Kalau nampak dek Pak ko, ah. Ko antah papan-papan di ma Apak ambiak? Kan papan abak subuik dulu. Ah, iyo, ko, ndak, ko bekajanyo patah urang. Tanggalnyo tanggal bara? Tanggal 2. Tanggal 2 bulan 1916. Awak, yo, 1616 Liau. Nah, yo. 19? 16 Liau mah tanggal lahia Liau. Bah, agak ragu mandata, bah. Iyolah, apo tu mah, Pak, ndak baa lah, apo tu mah. Kami nak biko Apak ambiak tu saketek lah surang. Ambiak. Nyo ado 10 juta surang dapek tu mah. Alhamdulillah. Jadi, ko iyo lah ado papan namo ko, berarti Apak lah 3 tahun dulu ndak dapek dah kan? Yo. Ado karano ado papan ko, mungkin Apak dapek. Alhamdulillah. Cuma ndak bisa manuan untuk mampastian iko ko doh. Bako antah tanggal lahia sia kan, antah apo-apo nan urang buek. Cuma ambo data ajo dulu. Yo, masuaknyo lah, Pak, 19. Yo, masuak. Sia namo anak, sia namo, ah? Awak Darmawan. Darmawan, yo. Namo sia, eh. Abak, namo abak sia? Nah, Darmawan panggilan? Namo den Mawan. Mawan. Yo. Namo apak? Sapri KN. Sapril KN. Gala Rajo Mudo. Rajo Bodoh? Rajo Bogo. Rajo Bogo. Yo, Rajo Bogo dio. Rajo Bogo. Ambo tulih je lah dari 1916 jo 1961. 61, yo. Ma tanggal ndak tahu lah. Tanggal biak tanggal 2 jo tanggal 29. Yo, yo. Mako ndak bisa. Sebab biko ko data-data ko dari pusat, ndak bisa awak main-main tu. Iyo, iyo, iyo. Dari siko mah, Cina mah buek. Dana dari pusat. Dana tu. Antah yo lai cocok jo KTP apak atau baa, KTP ilang tu kan. Diubah je ko. Ma bisa diubah, diubah pangan. Ah, ambiak apak saparuah, beko ambiak, kami agiah apak persen. Ah, ndak bisa ko. Anti korupsi. Anti sogok. Anti sogok. 5 rupiah je ndak bisa disogok. Apo? Tapi insya Allah, Pak, Apak dapek ko mah bantuan. Insya Allah lah. Cuma maraguan beko dek tanggal lahia ko, antah yo lai tanggal apo tahun. Ko apak ko mancatat dah, abak awak mancatat. 1916. Ah, ko awak, aku dibaliak batua tu. Ah, baliak batua. Ah, yo, yo. 1961. Anak yo, Pak. Sudah tu awak telepon kawan awak dulu, bah, sama, baliak. Dia dapek, Pak. Ah, nyo baa tanggal lahia, eh? Yo, mungkin lah sobok lah tanggal lahia. Ah, cubo, cubo lah telepon nyo. Telepon, yo. Yo, awak japuik. Di sakali tajun tanah ko, ah. Japuik je tapaknyo. Ah, japuik lah, japuik lah. Oh, bawa papan simpan, Pak, ah. Simpan lah, simpan lah. Kalau jaleh tanggal lahia tahun itu. Tu anak Pak tu. Iyo, ko gadang, ah. Ndak tantu tanggal lahia. Baa kok papan tu? Yo, mambuekkan kalam. Oh, baitu. Urang kami tu. Oh, salam, Pak. Salam, ya. Nah. Salam. Iyo. Ko, Pak Ahmad yang patang ambo mandata kamari? Iyo. Ah, jadi kebetulan urang baduo ko lah ado tanggal tahunnyo. Iya. Cuma alun bisa ambo mastian lai. Awak lah dapek tu, Pak? Ah, Pak tahun bara? Eh, tapi awak 3 hari sudah gampo, Mas Cik Mak. 3 hari sudah gampo. Awak lai. Lai. Iya. Gampo lah banyak, gampo ko siang malam. Indak dapek nan ma rancak, pokok nan ko dapek. Malah nan rancak tu apak manyabuikan. Dah tingga gapo pada panjang. Susah. Indak bisa apak apo kelipik-kelipik saketek, indak tanggal tu, ah. Bisa dikelipikan doh, indak bisa doh. Ko, ha. Indak doh bisa sogok-sogok doh. Indak bisa pandai-pandai doh. Jadi, Pak KN jo Pak Darmawan, Iya, iya. Dana ko kebetulan lah ambo baok. Alhamdulillah. Nah, jadi sah turun karano tanggal lahia tu masih anu je tu. Oh, kalau ado papan tadi mah, Pak. Iyo, papan tadi, yo. Iya, ada. Jadi, Pak Darmawan jo Pak KN dapek 10 juta surang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Rabbana atina fid dunya Mandoa lah, Mak, mandoa lah. Iya, alhamdulillah. Amin. Wa qina adzabannar. Murah rezeki. Amin, ya Rabbal. Barakallah hendaknya. Barakat bungo pitih 10 juta. Amin. Ah, tekan lah ko, Madang. Ya. Lah, mandoa. Lah. Ah, tekan. Amin. Oh, tekan, Pak. Iyo, tekan. Bara surang lah, Pak? Dapek 10 juta surang. Ah, tekan. Awak, Pak? Oh, Amaik alun lai. Ya, ah, di ko, pacik ko, Pak. Baru 50. Ah, beko ado tim tibo untuak manyalasaian. Ko 50 surang kami, tapi 10 juta. Iyo, ko ado tim untuak manyalasaian. Tu kami lah manekan tu mah, Pak, ah. Iyolah, lah batekan yo. Beko ado tim tibo mah. Pak, awak, Pak, ba, Pak? Oh, Amaik ndak bisa datang ndak doh. Pak, payah-payah mancari papan 50 dapek je, Pak. Oh, ndak, beko ado tim. Tim panyalasaian untuak mamareso papan tadi. Pak, wak dari jauah tibo, kecek. Oh, data-data Amaik ndak doh. Data-data ndak datang. Pagilah, Pak, lah. Jauah-jauah datang lari, ya. 10 juta awak tekan 50 surang awak dapek. Nak dia pulang dari tigo ni. Itu lai tu mah. Itu lai dapek mah. Kok ndak ado cek lai lah. Mancari pitih tibo ni, kok dari jauah-jauah datang lari, ya. Gawat badan.